بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Тахана тхан 10-гӀа урок ю вай. المد العارض للسكون олуш ю иза, выставленная мадда олу цунах, выставленный сукуна, то есть мадда из-за выставленного сукуна. Иштта нийса хир ду. ТӀаккха цуьнан определение хӀун ю, иза вай правила разобрать ян хала хӀума дац шуна кхузахь. АллахӀ пурбанца тӀехкхойр ду шу. ТӀаккха и мадда вай дош чекхдолучу хенахь, предпоследний элп ду иза, элп предпоследний лаьтташ ду и мадда, тӀаккха тӀаьххьара цунна мадда дӀаяьлча, тӀаьххьара долуш долу элпана сукун хоьтту вай. ТӀаккха цунна йохалла оцу мадди, иза шозза я девзза, ялхазза яха йиш ю вай. ТӀаккха цунна муьлхха а мадда, оцу кхаа маддах вайн хууш йолу кхаа маддах кхоъ а хила йиш ю, тӀаккха тӀаьххьара долу элпа цунна сукун хоьтту езар. ТӀаккха окхунна алсамара сукун окхунна болх маца бо, тӀаьххьара аят чекхдолучу хенахь долу дош царна болх беш ду хӀара, амма юккъахь долу дош хилча, юккъахь а болх бо цо. Амма алсамо цунна болх, цо и леладара, и мадда лелаяра, тӀаьххьара аят дӀачекхдолучу хенахь, тӀаьххьара дош, дешца царна леладо къаьстина. Вай ма-аллара, юккъахь нагахь санна ахь пауза лоцуш елахь, соцуш велахь, хӀунда делахь, иштта нагахь санна элп кхаьччахь, хьо цунах мадда а йолуш, предпоследний мадда, тӀаьххьара элпа, то есть предпоследний мадда йолуш делахь, иза, и правило лелор ю вай. ТӀаккха дӀадоьшу вай хӀара дош, хӀара вай долу رب العالمين ду деана, Фатихьат чуьра дуьххьара долу аят чуьра деана ду хӀара, الحمد لله رب العالمين. ТӀаккха вай йохалла оцунна и дахдара, и хьаракаташ, и мел ю вай аьлла, шозза, я девзза, я ялхазза. Уьш ахь муха Къуръан муха доьшуш хьаьжжина хуьлуш ду иза. Сиха Къуръан доьшуш делахь, ши хьаракат ю, тӀаккха юккъера барамехь доьшуш делахь, диъ хьаракат ду, тӀаккха хьайн паргӀат доьшуш делахь, ялх хьаракат дахор ду. ТӀаккха вай ма-аллара, ахь муха доьшуш хьаьжжина ду, кхин цхьа хӀума дац цигахь. Вай правилехь муха дара деана, тӀаьххьара элп, тӀаьххьара аят, баьхкина беллаш, тӀаьххьара аят, аят чекхдолучу хенахь долу дош ду хӀара, цунна предпоследнийнага мадда хила езаш ю, хӀара мадда ю, тӀаккха цунна тӀехь и мадда дӀаяьлча тӀаккха долуш долу элпана сукун хоьтту езаш ю вай. Къуръан чохь и сукун хир яц, амма ахь хьо соцучу хенахь ахь хоьтту езаш ю иза. Къуръан чохь шен элпийн цхьа ма-хиллара, кхунна шен фатхьа дӀадазийна хир ду, хьо нагахь санна соцуш вацахь, и фатхьа дӀа а дуьйш дӀадеша дезар ду. Амма хьо соцуш велахь, пауза хоттуш елахь, соцучу меттиг нисбеллехь, тӀаккха цунна иза и мадда, и цунна и дахда дезаш долу, и шен яхъе езаш йолу, и барам дӀаяла езар ю кхахь. Хьайн дешар ахь муха доьшуш хьаьжжина ю тӀаккха. ТӀаккха кхузахь вай ма-аллара, вав хила мегаш ю, алиф хила мегаш ю, маддаш хила мегаш ю вай. ХӀара кхо мадда ю цигахь, любой и царах кхо мадда хила йиш ю шуна, и правило оцу кхааница лелаш ю шуна. А вай хӀара лахахь долу масалш дӀадоьшу вай Дала мукъалахь. الماعون. Нагахь санна хьо меллаша доьшуш велахь. الماعون. Юккъера барам. الماعون. Иза сиха доьшуш велахь. أبابيل. الأنهار. مأكول. في تضليل. إله الناس. Иштта хила. ТӀаккха тахана вай Ат-Тин сурат ду. ХӀара сурат дӀадоьшур ду вай цхьаьна. Ас дӀадоьшу вай Ӏадатехь ма-хиллара, аша суна тӀаьхьа доьшур ду. Ас ма-аллара, нагахь санна ас сиха доьшуш хӀума хилахь, аша и саца а еш, видео саца а еш, дӀа а оьшу, тӀаккха дӀайолаеш, иштта дан мегар ду шуна. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. ثم رددناه أسفل سافلين. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين. ХӀокхунна тӀехь вай урок дӀайолу. АллахӀ Дала пайдехь дойла вайн массарна вай мел Ӏамош дерг, вай мел лелош дерг. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.